Ni am droi heno at Eseia 55, ac ni am sylwi yn benodol ar adnodau 8 a 9. Canis nid fy meddyliau I yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd I, medd yr arglwydd. Canis, fel y mae y nefoedd uwch y ddeiad, yn uwch na'r ddeiad, felly uwch yw fy ffyrdd I na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau I na'ch meddyliau chwi. Y testyn sydd gyda ni yw Eseia penod 55, adnodau 8 a 9. Y teitl fel petai, yr hyn ni'n mynd I drafod neu ystyried gyda'n gilydd, yw Edifeirwch. Edifeirwch fel rheidrwydd I ddyn. Mae'r rhaid I ddyn edifarhau. Edifeirwch fel cynllun Dyw. Rhywbeth mae Dyw yn ei gyflawni. A edifeirwch hefyd sydd yn arwen at gymod llawn, at ailgysylltu y berthynas rhwng Dyw a dyn yn gyfan gwbl. Mae hwnna I gyd yn y testyn, ond mae'n rhaid I ni I edrych amdano fe. Nawr, mae'r adran yma I ni yn dechrau edrych am hyn nawr, adnodau 8 i 3 ar 10. Mae'n yn ran newydd fel petai yn y bennod, yn wir dyma ran sydd yn cloi pennod 55. A yn wir, nid yn unig bod adnodau 8 i 3 ar 10 yn cloi y bennod, ond mae'n cloi adran gyfan o'r broffwydoliaeth. O pennod 38 hyd at pennod 55, i ni wedi cael beth mae un esboniwr yn galw yn llyfr y gwas. Mae'r cyfan yn un ar gwas yr arglwydd Iesu Grist, wrth gwrs. A ni wedi bod yn pregethu, ceisio pregethu beth bynnag ar lawer iawn o'r penodau o'r 38 mlaen i 55 yn canoli yn arbennig ar caneuon y gwas. Wel, mae'r adran sy'n cynnwys caneuon y gwas sy'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist mewn ffordd mor rhyfeddol yn yr Hen Testament, mae'n dod I ben gyda pennod 55. A fel byddwch chi'n disgwyl, wrth bod y proffwyd yn dod at ddiwedd adran bwysig fel hyn, mae gyda gen negeseuon pwysig hefyd ar ein cyfer ni. Mae gan ddiw neges pwysig, negeseuon pwysig I ni, wrth bod ni'n dod at ddiwedd llyfr y gwas, wrth bod ni'n dod at ddiwedd yr adran yma, ac yn arbennig wrth bod ni'n dod at ddiwedd y bennod yma sydd yn rhoi'r gwahoddiad mwyaf llawn I bawb I ddod at Dduw ac I droi ato fe. Felly mae rhaid I ni roi ychydig o amser, nid llawer, ond ychydig o amser, jyst I rhoi rhyw orolwg gyflym o beth sydd gyda ni yn weddill y bennod yma, adnod 8 i 3 ar 10 gynta, fel bod ni wedyn yn gallu mynd nôl at adnod 8 a 9 er mwyn gallu deall beth sy'n mynd tymed bach yn well. A'r hyn sydd gyda ni yw tri darlun yn adnod 8 i 3 ar 10, a maen nhw yn tri darlun o fyd natur. Ac mae'r darluniau, pob un ohonyn nhw, yn pwysleisio pa mor bwysig yw hi i ymateb. Yn wir, bod e'n hanfodol I ni i ymateb bob un ohono ni i alwad Dyw, ac yn arbennig i'r alwad i edifarhau. Adnod 8 a 9, y ni'n cael darlun hynny o fyd natur, y nefoedd ar ddeiar. Uwch, fel mae'n gweud, uwch yw fy meddyliau, uwch yw y ffyrdd I, nag yw y nefoedd o'r ddeiar. Darlun o fyd natur yw hwnna. Ac yna, adnodau 10 a 11, darlun arall o fyd natur, y glaw. Y glaw yn dod o'r nefoedd, ac felly meddai Dyw mae air e. Ac yna adnodau 3, 12 i 3 ar 10, wel mae hwn yn darlun rhyfedd iawn.
mae yna fynyddoedd a mae yna fryniau. Ac y maen nhw'n gorfoleddi ac yn llawenhau. Mi ffili deall hynny, ydyn ni, ond dyna byd yr iaith farddonol sy'n gyda ge. Ac yna mae gyda ni goed sydd yn curo dwylo mewn gorfoledd a llawenydd ac sydd yn ffrwytho fel bod yn lle draen a mieri, wel, mae yna goed defnyddiol yn tyfu. Felly, mae'r tri darlun yma, y nefoedd y ddaear, y glaw yn disgyn, y mynyddoedd a'r bryniau a'r coed yn llawenhau, mae'r tri yna yn cyfleu negeseuon pwysig iawn. Ac fel o'n i'n gweud, yn tanlinellu pa mor bwysig mae i ni i ymateb i alwad Duw. Ac yn arbennig, nid jyst i alwad ei ddod fel ni wedi cael yn achre'r bennod, dywch, ni wedi cael yr alwad yna, dewch i'r dyfroedd, dewch i'r wledd, yr un wledd yw i a glwon ni amdani bore yma gyda llaw, gwledd y bywyd tragwyddol sy ar gael yn Iesu Grist. Ond mae'r adran yma'n sôn wrtho ni'n arbennig am ymateb i alwad yw i edifarhau. Dewch chi i ddarllen yr adnodau i chi fel hyn de. Ceisiwch yr arglwydd. Dyna'r alwad, dyna'r ymateb nawr. Mae Duw yn dweud dewch, ond mae eisiau chi nawr, allwch chi byddai cymryd y peth yn ganiatawol, allwch chi ddisbyth eisiau nôl a dweud, o wel na fete, mae'n galw fi ddod, popeth yn iawn. Na, mae'n rhaid dod, ac er mwyn dod, mae'n rhaid ceisio'r arglwydd. Ceisiwch yr arglwydd. Tra gellir ei gael e, gelwch arno, tra fydd o'n agos. Ac mae'n alwad i Edifeirwch, gadawed y drygionis a'i ffyrdd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychwyled at yr arglwydd. Ac e fe a gymer drigaredd arno, gat ein Duw ni oherwydd i fe a faddau yn hilau. Mae'n alwad i Edifeirwch yna, fel yr ymateb, fel yr hyn ddylen ni wneud i wahoddiad Duw i ddod ato fe. Ac wrth gwrs, mae'r darluniau yma, fel y'n ni'n gweld, a cyswllt, mae yna link rhwngddi nhw ar alwad yma. Sa'n bod sy'n chi wedi sylwi, ond mae'r gair canis yn cael ei ddefnyddio. Peder o weithiau yn yr adnodau hyn, a tair o weithiau ar ddechrau pob un o'r darluniau. Canis, hynny yw. Mae eisiau chi i edifarhau, mae eisiau chi droi, mae eisiau chi ddychwelyd at Dduw, meddai Eseia, canis nid fy meddyliau i yw'ch meddyliau chwi. Canis fel y mae y nefoedd uwch y ddaear, felly yw'ch fy ffyrdd i a'ch ffyrdd chwi. Canis fel y disgyn y glaw. Canis mewn llawenydd yr ewch allan. Hynny yw, mae yna ystyr y gair canis, oherwydd, hynny yw, mae yna reswm yn cael ei roi. Nawr, mae'r resymau yma sydd yn y darluniau, mae'n wrth mewn bach yn wahanol i'r fath o resymau ni wedi gweld o'r blaen. Mae Duw yn rhyfeddol iawn, yn dweud chi wybod, mae'n dweud rhywbeth am ei galw ni ac am y ffordd mae'n delio gyda bobl fel chi a fi. Nid yn unig mae e wedi dweud wrtho ni am ddod ato fe, galw ni ddod ato fe, fe chi'n meddwl bod hwnna'n ddigon, bod e'n gweud dere i'r wledd, dere i di gael bywyd, ond mae e'r blaen wedi rhoi resymau i ni, a mae resymau hynny yn resymau sydd ar lles i ni. Hynny yw, maen nhw'n cwrdd â'n hangen ni. Hynny yw, i ni'n dod, a beth mae Duw yn dweud amdano ni? Wel, i ni'n sych. Ac mae e'n dweud, wel, dere ac fe gei di ddŵr. Hynny yw, mae'n cwrdd ar angen di. I ti'n hollol glawr. Does dim cino gyda ti dy enw dere, sy'n eisiau arian yno ti. Ac fe gei di ddigonu dy hunan mewn braster. Hynny yw, mae'r apel os fyddwch chi ddod oherwydd bod e'n cwrdd â'ch angen chi a fi. Ac mae'r efengil yn gwneud hynny. Mae'n cwrdd â'n angen dyfna ni. Sef ein perthynas ni a Duw, a pechod, yr hyn mewn pechod wedi i wneud yn bywydau ni. Ond yn y fan hyn, mae resymau yma sydd yn y tri darlun yma, a maen nhw, wel, maen nhw wahanol. Y ffordd i fi'n mynd i drio
esbonio fe yw fel hyn. Mae e'n rhoi reality checks i ni. Tri reality check. Hynny yw, dwi ddim fel petai nawr yn dweud y dere achos fe fydd e'n lles i ti. Mi fydd e'n lles i ti. Dere oherwydd bydd e'n cwrdd ar angen penna di. Mi fydd e'n gwneud hynny. Ond nawr mae'n dweud rhi, ond gryna nawr, mae yna rai pethau, mae rai di ti sylweddoli. Ni'n defnyddio'r geiriau ni, reality check. Rwy'n di roi reality check i chi? Pobl sy'n rhoi reality checks i chi, yn aml iawn, dyn ni ddim yn hoff o beth mae sy'n nhw weid. Ar eto i gyd, mae nhw y cyngor gorau ni'n cael, oherwydd mae nhw'n dod yn trad ni'n ôl ar y ddeiar. Ni'n defnyddio term eraill, ydy ni. Bottom line. Dyna un arall ni'n dweud. Ni'n siarad a ni'n gweud nhw yn orde. Popeth yn iawn, ond y bottom line yw hyn. Dyma y sefyllfa a dyma reality mae'n rhaid ti wynebu. A mae hynny yn y ddarluniau yma. Ac felly mae Dyw yn dweud, ni gyda dyma'r bottom line. Dyma'r reality check. Dyma beth mae'n rhaid i ti sylweddoli. Ac o sylweddoli'r pethau hyn, y mae'r rhain hefyd nawr yn resymau pellach pa mae eisiau ti ddod ato i, pa mae eisiau ti droi ato i, gan fod yn wir flin am dy bechod mewn Edifeirwch. Os yw'n mynd i esbonio'r tri ohonyn nhw heno, ond ni'n mynd i ddechrau edrych ar yr un cynta, y darlun cynta yn unig. Ac os diw i'n mynd, fewn ni edrych ar y darluniau sy'n dilyn y tro nesaf neu yn yr wythnosau sydd i ddod. Dewch chi'n i edrych i ddechrau te ar y darlun cynta sydd gyda ni. A dyma'r darlun, fel o'n i'n gweud, o'r ddeiar a'r nefoedd. O'r nefoedd a'r ddeiar. A beth sydd gyda ni fan hyn yw eto Dyw yn pwysleisio yr rheidrwydd yma, bod yn rhaid i ddyn i edifarhau. Mewn ffordd mae'n dweud, dyma'r unig opsiwn sy'n agored i ti, yw troi ato i. Reality check. Dewch chi'n ni edrych arno fe. Adnod 8. Canis nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i medd yr arglwydd. Nawr beth mae'r adnod na'n dweud wrthyn ni yw hyn. Mae'n esbonio i ni yr effaith mae pechod wedi cael ar y berthynas i rhwng Dyw a dyn, a rhwng dyn a Dyw. A mae Dyw fel petai yn dweud, dyma reality mae rhaid i ti wynebu. Mae gyda fi feddyliau. Meddwl y cynllun hynny yw, o fel dylai ti fyw. Dyna y syniad mae'n ei ystyr. Dyma'n feddwl i ar fel dylai ti fyw. A mae gyda fi ffordd. Mae ffordd gyda fi. Fi wedi esbonio i ti. O fel y fath fywyd dylai ti fod yn byw. Mae meddyliau gyda fi a mae yna ffyrdd gyda fi ar dy gyfer di. Ond mae Dyw yn dweud ar yr un pryd, ac mae'n dod fel dwy ergyd o ddryll yn diwe, nid dwywaith mae Dyw yn dweud, ond nid felly mae. Canis nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi. Dyna dylai fod, felly dylai fod yn feddyliau i, dylai fod eich meddyliau chi. Felly oedd i yngardd edrych, meddwl afa yn unol a meddwl Dyw. I ddychmygio ne, i ddeheuadau fe, i freddwydio ne. Y pethau oedd yn digwydd yn ei galon, i sychiadau fe. Popeth oedd yn wir am ei fywyd mewnol e. Wel, ond nhw'n un a meddwl Dyw. A mae Dyw yn dweud, dyma beth mae pechod wedi'i wneud. Nid fy meddyliau i. Yw eich meddyliau chi ragor? Ac yna wrth bod e'n edrych ar ein bywydau ni, mae mor amlwg yn diwedd, mae ffordd gyda fi, ffordd o fyw. Fe welwyd hi yn glir pan ddath yr arglwydd Iesu Grist i'r byd.
A pob un oedd yn edrych ar y ffordd oedd hi'n byw, ond nhw'n gallu gweld, dyma'r ffordd i fyw. Ond nid y ffyrdd i, yw eich ffyrdd chi? Ac felly dyma'r reality check mawr gynta. Meddai fe, mae'r rhaid i chi ydi farhau, oherwydd dyma'r reality. Nid fy meddyliau i, yw eich meddyliau chi, mae'ch meddyliau chi yn gwbl gros i'n meddyliau i. A'ch ffyrdd chi yn gwbl gros i'n meddyliau i. Mae yna eleniaeth wedi datblygu rhwngddo ni. Mae yna rwy i gofnadw wedi bod rhwngddo ni. Niw, dych chi fi esbonio fe ty bach yn fwy. Meddylwch am y deg o'r chymun. Ni'n gyfarwydd ar deg o'r chymun. Mae'r deg o'r chymun yn fynegiad o feddwl ac o ffordd Dyw ar gyfer dyn, yn diwedd. A mae pobl yn meddwl, chi'n meddwl falle, o, y deg o'r chymun, o, drwm, y deg o'r chymun, o, mae hwnna'n galed. Ond chi'n gwybod y gwir amdani yw, ond ych chi edrych ar y deg o'r chymun, a petai ni yn byw yn ôl y deg o'r chymun, fydde'r byd yma, wel, fel paradwys. Meddylwch. Byw gyda Dyw yn unig yn fyw i ni. A heb bod yna unrhyw beth arall sydd yn llenwi yn bryd ni, ac yn a bod ni'n cael yn siomi yn dyn nhw o hyd ac o hyd, ei lunod yn yw. Meddylwch wedyn te am y pethau eraill yma. Y saboth, di syl. Na. Meddylwch, sut fywyd bydde fe, fel bod yna drefn ar yn hamser ni sydd yn sicrhau bod pobl yn cael seibiant, yn cael gorffwys yn y byd sydd ohono fe. Meddylwch wedyn te, yn fwy penodol, bywyd y teulu, lle y mae yna yr hynny yn cael ei anrhydeddu, yn cael ei parchu. Dim bod nhw bob amser yn iawn, ond bod yna barch ar yr aelwyd, ac wrth gwrs hynny yn cael ei adlewyrchu oherwydd mae'r rhieni sydd yn rhieni wedi bod yn blant, ac mae hwnna'n cael mae'r holl ethos o barch yn y teulu naill at y llall yn cael ei feithrin. A wedyn sy'n eisiau ni fynd mlaen ymellach os yw'n meddylwch byd heb laff, heb lofruddiaeth, byd gyda ffyddlondeb mewn priodas ac mewn perthynas. Y byd lle allwch chi gysgu'n dawel heb feddwl bod rhywun yn mynd i dorri mewn a dwgyd eich eiddo chi, neu bod yna rhyw scammer yn mynd i ddwgyd eich arian chi, gymaint sydd wedi i fuddsoddi, a bod eich life savings chi yn cael ei dwyn fel yna gan rhywun. Byd lle mae pobl jyst yn gweud y gwir wrth ei gilydd. Mae'n byd lle mae pobl yn fodlon, yn ydrach na bod yn chwennych, moyn hyn, moyn y llall, moyn beth sydd gyda fe, ddim yn hapus bod fi'n cael beth sydd. Wel, meddylwch y fath gymdeithas, y fath le bydde gyfyrddin, petai pobl yn cadw'r deg o'r chymryd. Mae Dyw yn dweud, nid felly mae. Nid fy ffyrdd i yw eich ffyrdd chi. Ac mae'n amlwg yn dweud, ac yn wir, mae'n adnodd yn yr Hen Testament yn Llyfr y Diarhebion. A fi'n cofio dod ar ei thraws i flynyddau nôl. A bregethu arni fi'n credu. A dwi ddim wedi bregethu arni wedyn ers blynyddau. Ond mae'n dweud fel hyn. Dyma'i ffordd sydd yn uniawn yng ngolwg dyn. Dyma drienni'r peth. Ond o'i diwedd hi yw ffyrdd angau. Ni yn y tor cyfraith yma, yn y deg o'r chymun, wrth bod byddai'n ei bywyd mor felus, hwnnw yn cael ei ddemsil, hwnnw yn cael ei anwybyddu, hwnnw yn cael ei fwrw o'r neilltu fel rhywbeth archeic a hollol a merthnasol. Ac yna dynion yn dweud, mae'n ffordd ni yn un iawn. Mae'n ffordd ni yn iawn. Mae'n ffordd sydd yn un iawn yng ngolwg dyn.
Ond o'i diwedd hi'w ffyrdd angau, ac ni'n gweld hynny. Ni'n gweld hynny, dyn ni, yn glir. Ac felly wrth bod ni'n mynd ymlaen i adnod naw, mae'r darlun yn dod i mewn. A dyma'r darlun, meddwl fe, mae yna bellter nawr, pellter sydd fel y pellter rhwng y ddeiar a'r nefoedd, rhwng o ti a fi, rhwng dyn a Dyw. Ac mae'n gagendor, mae'n gap, mae'n chasm, y sicr na all dyn ei groesi a na all dyn ei lenwi. Nes fynwch chi y mae'n mae mewn rhyw ddwnder mawr a does dim modd iddo fe i chi a fi i godi o ddi yno. Oeddech chi'n gwybod lle mae y ffurfafen yn gorffen a y gofod yn dechrau? Dwi ddim. A mae'n debyg bod e'n fater lle mae pobl, hyd yn oed yr arbenigwyr, yn tueddu angydweld. Mae chi'n gweld, does dim ots ar un ystyr, oherwydd nag e sôn am y nefoedd fel y ffurfafen mae e'n mynd, er mae byd natur yw e, sôn mae e am y nefoedd fel spes. Ac felly pan ych chi'n meddwl am pellter y ddeiar, hyd at i ddechrau, y man yna, os oes yna fan, lle mae'r ffurfafen yn mynd mewn i spes, a wedyn dechrau meddwl am spes, a mae Dyw yn dweud dyna mae'n dy gap, os chi mae'n darlun ohono fe, si rhwng o ti a fi, oherwydd pechod. Niw, mae dyn mewn cyflwr, mae fel rhywun sy'n dianc. A wrth bod e'n diag, mae wedi syrthio dros y dibyn, a mae wedi glanio, a mae wedi cael ei anafu, ac mae mewn cyflwr difrifol, ac mae ei aelodau fe wedi i brifo a'i torri, ac mae'n gweudi, ac mae wedi glanio ar ryw sylff, a mae'r sylff yni ar fi'n rhoi unrhyw funed. A dwi'n mynd sylweddoli, gymaint i'w ei anafiadau, dwi'n mynd sylweddoli'r perygl mae e'n ddo. Ac o sylweddoli rhyw fesur y perygl, tueddu anobeithio, meddwl, wel, na diwedd i. A rhyfeddod yr alwad yma, sydd gyda ni dan sylw heno, yw bod Dyw fel petai, yn edrych dros y dibyn, ac yn galw ar ddyn, ac yn dweud, edrych ato i, tro ato i, ac fe wnaid achub di. Fi'n gwybod bod ti'n dianc rhagroi. A wrth bod ti'n dianc rhagroi bod ti wedi cwmpo i drafferth ofnadw. Ond drycha, pa ydy edrych ar dy glwyfau, pa ydy edrych ar y canobeithio gan feddwl nad oes yn ateb, cod olygor ato i. Mae Dyw fe petai yn galw ar draws y gagendor. Heno nawr, mae fe petai yn galw i lawr i ddyfnder a'ch tywyllwch chi a fi yn y geiriau hyn. Ceisiwch yr arglwydd, tra gellir ei gael i'r galwch arno, tra y byddo yn agos, gadawed Iwnes ei ffordd a'r gŵr anwyr ei feddyliau. Pa edrych i ti dy hunan? Cos dim byd i ti yn dod ti dy hunan? A dychwiled at yr arglwydd ac efi ag y medru garedd arno. Ac felly dyma'r realiti cyntaf. Mae'r gagendor rhwngo ni yn fawr, ond mae Dyw yn dweud trod olwg ato i. Fi yw dy unig obaith i. Dyma'r unig opsiwn sydd wedi. Gweld reality yn cyflwr. Edrych i fyny at Dyw. Am drigaredd, oherwydd mae'n addo trigaredd i'r sawl sydd yn edrych ato. Nid anobeithio. A dim hyd yn oed trial gwella'n hunain. Mae hwnna'n bwysig iawn os gael dweud. Chi'n bod mae modd i ni feddwl am Edifeirwch oherwydd bod e'n dweud am droi o ddiwrth ein meddyliau anwyr a troi o ddiwrth ein ffyrdd. Bod Edifeirwch yn golygu, wel mae'r rhaid i ni i wella'n hunain ychydig cyn bod Dyw yn derbyn ni. Nid yna mae Dyw yn dweud. Beth mae'n dweud yw, mae'r rhaid i ti droi o ddiwrth dy hun dy hen ffyrdd, ond troi ato i, ar funud i ti'n troi ato i,
Ydy i fi'n cael trigaredd arno ti. Dwi'n mynd gwybod amdano chi, ond mae'r... Dwi'n mynd gwybod pa mor gyfarwydd i ni ar bethau hyn, ond i dy gwela i, mae hyn, mae'r eirfa wedi mynd ar goll rhywsit yn y dyddiau ni. Ymwneud Cresnogion hyd yn oed. Pechod, Edifeirwch ac yn y blaen. Ac eto, mae'r emynau ni'n canu, maen nhw'n llawn o'r peth. Gweld yn hunain a'n cyflwr er enghraifft. Wel, beth yw geiriau yr emynwyr? Nid bod yn farddonol a gorwyd maen nhw. Maen nhw'n mynegu profiad dwys eu calon. Pechadur yw fy enw. Felly mae'n adnabod ei hunan. Dyma ei gyffes e, mae'n edrych ar ei hunan a mae'n goffa dweud, pechadur yw fy enw. Nifer o'r emynau yma, o licen ni sy'n ni'n mynd trwyddyn nhw nawr, ond sy'n amser gyda ni a gweud y gwir, ond mae llawer ohonyn nhw jyst yn dweud pechadur wyf. Gael gyd. Pechadur aflan wyf. Pechadur mawr, meddai un o'r emynau. A pechadur coll, meddai un arall. Dychwch ar hwn. Un cais a geisio fargwydd glân, un sain yn unig sy'n fy nghân, pechadur wyf, pechadur mawr, yn methu cael fy myau lawr. O Iesu byw, dy fywyd i, fo'n fywyd yn fy mywyd i. Wel, fel na mae'r ymynwyr yma'n canu am ei profiad, a maen nhw'n gweld eu hunain, dyna'r man cychwyn, gweld yn hunain fel yr uni. A nid yn unig fel yr uni yn ynghylwg yn hunain, pechadur wyf, pechadur aflan, pechadur sy wedi mynd yn llwyr ar goll, nid jyst fel na o ran yn hunain, ond ger bron Dyw. Pechadur wyf, da gwyr fy niw, meddai mynd arall. Pechadur wyf, o arglwydd. Chi'n gweld? A methu gwella'n hunain, dim rhyw, chmod, nid galwad at reformation personol neu ddiwygiad personol yw Edifeirwch, ond mae'n alwad i ddod at Dduw fel yr un i. A dyma un o'r ymynau yn hoff iawn ohoni, cymer Iesu fi fel rydwyth, fyth ni allaf fod yn well. A fy mlaen, byddwn i wedi canu. Gan weiddi pechais, hynny yw ymwybodol, mae'n gwybod cyfaddeg, Anne Griffiths, cyfaddeg, gyffesu, pechadur, pechais, pechadur aflan yw fe enw, dyna mae'n dweud ond, a fy mlaen, gan weiddi pechais. Mewn ymateb i alwad Dyw. Mae'n ddiddorol iawn, dwi'n dweud. Pan oedd Dyw'n fedyddiwr yn pregethu, beth oedd yn pregethu? Yn difarhewch, canys nesawodd i'r nastebol. Iesu Grist yn pregethu, yn difarhewch, canys nesawodd i'r nastebol. Y disgyblion i hunain yn mynd mas, wrth bod yr argwyd Iesu ni anfon nhw mas, mae'n dweud hyn, a chwy a aethad allan, ac a bregeth asan, dar i ddynt y difarhau. Ac yna Paul, chi'n cofio, wrth bod e'n mynd i'r lle sofistigedig yna yn Athen, a beth mae'n dweud mewn awel, mae Dyw yn awr yn galw ar bob dyn yn bob man, meddwl fe, i edifarhau. Ac ar yr un pryd mae'n dweud, oherwydd mae wedi gosod dyn, pryd bydde'n barnu dynion, barnu'r byd, trwy'r arwydd Iesu Grist. Rwy'n mewn wedi osod. Felly dyma reality check. Mae'na gagendor enfawr rhwng Dyw a dyn. A mae Dyw yn ei ras yn galw arnoch chi i wneud yr unig beth allwch chi wneud. I wneud yr unig beth ddylech chi wneud. Troi eich golygon at o fe. Yr ail beth ni'n gweld, a byddai ddim yn hir ar y ddoi bwynt ola, yw mae Edifeirwch yw cynllun Dyw. Yw cynllun Dyw. Hynny yw, mae adnod nawr nid yn unig yn dangos dymderoedd trienu dyn yn ei bechod. Ond mae'n tynnu'n sylw ni at
feddyliau Dyw. Hynny yw, mae'r spotlight fel bethau yn mynd bant oddi wrthoch chi a fi, ac yn sydyn reit, mae'n goleio I ni sut un yw Dyw. Mae'n dweud, canis fel y mae y nefoedd uwch y ddeia, felly uwch yw fy ffyrdd I, na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau I, na'ch meddyliau chwi, na'ch meddyliau chi, yn fas ac yn gyfyng ac yn anigonol. Ond o, sy'ch chi jyst yn gwybod beth yw'n feddyliau I? A beth sy'n rhyfeddol yw hyn? Lle dyled yw, a bydde rhaid iddi ni gytuno hyn, jyst i'n gadael ni fel un ni yn yr hangen a'n eisiau a'n gwrthryfel a'n gelyniaeth yn yn stad fel y mae, nid felly mae, nid dyna yw I feddyliau fe. Ac y mae e wedi sicrhau y bydd yna Edifeirwch. Dyna beth yw gyfnderoedd meddwl Dyw. Hynny yw, dyw e ddim wedi gadael pethau fel petai I chi a fi a dweud, wel, mae eisiau nhw wedi farhau. Fi'n gobeithio bydden nhw yn wedi farhau. Na, mae wedi gosod trefn lle fydd yna wedi farhau. Lle fydd dynion yn wedi farhau. Fi'n gweld pan oedd Iofa dyddiwr a Iesu Grist I hunan yn pregethu, fi'n sylwi ar y neges Edifeirwch, canys nesawol teirnas ddim. Fi'n gweld, nid pregethu oedd yr adrodd Iesu Grist, na I Iofa dyddiwr ychwaith, Edifeirwch er mwyn I deirnas ddiwy nesau. Hynny yw, mae eisiau chi edifeirhau, a nawr, os newch chi edifeirhau, fe fydd teirnas ddiw yn dod. O, newch chi edifeirhau, please newch chi edifeirhau. Na. Edifeirwch, canys nesawol teirnas ddiw. Mae teirnas ddiw yn dod. Ac mae'n mynd I ddod, ac mae teirnas ddiw yn mynd I gael I wireddu a'i gyflawni. Fe fydd yna bobl yn edifeirhau, oherwydd mae'n rhan o gynllun Dyw. Darlun oedd wedi dod I fi wrth gwrs bu o'n I rai blynydde yn ôl ar wyliau tren, mynd ar y tren. Ar y cyfandir ac yn arbennig yn Ffrainc. Wel, oedd yn rhyfeddod, yn wedig pan I chi wedi profi system drenau yn y wlad hyn. A chi'n bod oedd e jyst yn, o'n I ffili credu'r peth. Oedd y tren yn cyrraedd yn union pryd oedd ei fod I gyrraedd. A oedd e'n aros yn yr orsaf yn union am yr amser oedd ei fod I aros yn yr orsaf. A oedd e'n gadael yr orsaf yn union i'r eiliad pryd oedd ei fod I adael yr orsaf. A rywsut neu gilydd, oedd yna bobl yn dal y tren. A chi'n gweld, mae yna rhywbeth felly ynglyn â teirnas Dduw. Mae teirnas Dduw yn dod yn ôl amseriad Dduw. Mae teirnas Dduw ar gael yn ôl amseriad Dduw. A mae teirnas Dduw yn mynd I symud ymlaen yn ôl amseriad Dduw. A peth ofer iawn yw meddwl, o, mae rhaid I deirnas Dduw I aros nes bod fi'n barod. Neu mae rhaid I deirnas Dduw I aros achos bod fi tyme bach yn ara. Neu mae rhaid I deirnas Dduw I aros achos bod fi tyme bach yn ddiog. Neu mae rhaid I deirnas Dduw I aros oherwydd ar y funed I fi quite yn lico fywyd fel y mae e. Gweithio'n anwyl, yn nhrefn Dduw, a mae'n ddirgelwch, ond yn nhrefn Dduw, mae wedi sicrhau fydd yna bobl ar y tren. Mae fydd yna bobl yn Edifeirwch. Ac felly dyma'r ail reality check nawr, y reality check cynta yw, wyt ti wedi sylweddoli dy gyflwr a'r gap enfawr sy'n rhyngo ti a Dyw. Dyma'r ail reality check yw, a wyt ti wedi Edifeirwch? Mae yna eraill wedi. Mae yna rai eraill yn nawr, y funud yma. Yn ein gwlad, yn ein byd, mae yna rhywun y funed yma yn dod yn Gristion, yn dweud ger bron Dyw, pechadur, aflan yw fy enw, ac yn y weithred yna o droi ar Dyw, maen nhw'n profi meddyliant Dyw, a maen nhw ar y tren, maen nhw yn hir nas nefoedd.
Ac felly, yng ngoleini hynny, le i ti'n sefyll? Wyt ti o'n bwrdd? Byddwn ni'n cynabod mae yna ddirgelwch mae'n un, a byddwn ni byth yn gallu ddatrys e ochr yma i dragwyddoldeb. Falle, ddim hyd yn oed yr ochr draw i dragwyddoldeb. Ond dyma beth mae Paul yn dweud. O ddyfnder golyd o'i thineb a gwybodaeth Dyw, mor anchwiliadwy yw ei farnau ef a'i ffyrdd, beth ydy bod yn ystyried, mor anol rheniadwy chi ffili dilyn nhw iddi diwedd nhw, chi ffili olrau nhw reid iddi diwedd, oherwydd meddyliau Dyw yw nhw. Canys pwy a wybu feddwl yr arglwydd, neu pwy a fi gynghorwr i ddywedd, neu pwy a roddes i ddywedd yn gyntaf fi a dilyr i ddodrachem, canys ohono ef a trwy ddywedd ac i ddywedd, mae pob peth i ddywedd y byddo'r gogoniant yn dra gywydd. Amen. Ac felly dyma gynllun Dyw. Mae'n galw arnoch chi'n dair i edifarhau. I droi eich golygon yn eich trienni, yn eich stad anobeithio. Troi eich golygon ato fe. Ond mae hefyd yn dweud bod teirnas Dyw, yn nesau mae teirnas Dyw wedi dod. A mi fydd yna rhai yn edifarhau. Ac felly oeddi chi wedi edifarhau. Yn mynd 26 yn dweud sy'n gweud hyn. Datgyddiwyd dirgelion i mas. Dirgelion cuddiedig i'r byd. A dyma beth yw nhw. Dyma'r alwad i edifarhau. Meddyliau trigaredd a gras. Dyna beth yw'r alwad. I'r pennaf bechadur i gyd. Gan anwyla, fi moyn jyst gweud un peth bach. Edifeirwch yn dwy'n cymod llawn. Rheidrwydd ddyn, mae'r rhaid i ddyn ydy mae'r rhaid, dyna unig opsiwn. Mae'n rhan o gynllun Dyw, ac felly gan ei fod e'n rhan o gynllun Dyw, o'n i ddweud y peth doeth i chi a fi, yw i fod yn unol â gynllun Dyw, a bod on board. A dim ond i'ch anol chi, a mae hwn yn reality check, gogoneddus iawn, hyfryd iawn. Mae Edifeirwch yn dod â cymod llawn rhwng chi a Dyw. Dwi'n gweld mae'r alwad yma i ddod at Dyw, a'r alwad i edifarhau, mae'n alwad sydd â sail iddi. Y sail yw'r hyn mae Iesu Grist wedi wneud, yw'r hyn mae'r gwas wedi ddioddau. Nid pan ych chi'n edrych, wedi edrych ar hyn ydy ni, Eseia 53, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, trwy ei gleisiau ef, yr iachawyd ni. Beth mae e wedi wneud sy'n cyfri? Mae e wedi wneud y cwbl. A chi'n gweld, dim ond i ni droi, dyna gyd i ni fod i'n neud, troi at Dyw. A ni'n ffindo yn y weithred yna o droi at wedd, yn wir flin am ein pechodau, mae Dyw yn maddau yn i'r cwbl. Nid ar sail yn edifeirwch, ond ar sail beth mae Iesu Grist wedi'i neud. Oherwydd, dyn ni ddim yn pwyso ar ein hunain, dyn ni ddim yn edrych ar wella'n hunain, dyn ni ddim yn edrych ar unrhyw beth i ni'n neud, dyn ni ddim yn trial llanw'r gap ar gael gendor na, nath ni byth i lenwi, dyn ni'n ffindo bod y gap wedi llenwi. Ni'n ffindo bod y cymod wedi ei wneud ar yn rhannu yn Iesu Grist. Dyn ni'n hoff iawn ydyn ni o ganu yr emyn, ynddo fe? Ond mae werth yn dweud i argoffan hunain ohono fe, ymaflodd mewn dyn ar y llawr, fe'i digef ar diwdod yn un, y pellter oedd rynddynt, oedd fawr, fe'i lleduodd a'i haiddiant ei hun. Dyna beth mae Iesu Grist wedi wneud. Ac wrth bod ni'n troi ar Dyw mewn y difyrwch, codi'n golygon ato fi. Cyfadde, cyffesu, yn agored, yn onest, pechadur oedd, beth rhyfeddol yw hyn, mae Dyw y funud honno yn maddau i'r cwbl. Cwbl. Y fe ydy garha wrtho ac a arbed ar faddau yn helaeth. Gweithos mwy mewn un munud un, da gamweitha'r byd o'r bron. Ennill i deisteddfa gadar yn y galon garreg hon. Dwi'n syndod ydyw e chi'n gwybod
bod chi'n gallu teimlo angerdd, passion, yr apostol Paul pan mae'n ysgrifennu at y Corinthiad. Oherwydd y warant oedd ei wedi cael, y comisiwn oedd ei wedi cael. Fel hyn mae'n siarad. Am hynny, meddwl fe, yr ydym ni yn genhadau dros Grist, ambassadors, rhai sydd yn cario neges dros Iesu Grist. Megis, meddwl fe, pe byddai Dyw yn deisif arnoch trwy am ni. Niw na gyda jyst bod ni yn neud, ni'n neud e, fel ambassadors, i ni'n dau yr ymwyn i ddod, ond mae Dyw yn dweud trwyddo ni. Byddai Dyw yn deisif arnoch trwy am ni, yr ydym yn erfyn dros Grist, cymoder chwiad Dyw. A dyna sy'n ar gael. Nawr hyn o. Mae Dyw yn galw arno ni. Er bod a mae, tra yn bod ni, fel yr un ni, a'r pellter ryngo mor fawr, gymaint ag yw y nefoedd uwch y ddaear o gagendor rhwng y pechadur a Dyw cyfiawn a glân. Eto i gyd wrth bod ni'n troi yn golygon, nid oherwydd bod ni'n troi yn golygon, ond wrth bod ni'n troi yn golygon, yn ôl at ddwyr, yn ein sad anobeithiol, mae Dyw yn dweud roi madder cyfan. Ar sail yr hyn mae Iesu Grist wedi ei wneud. Chi'n gwybod wedi sôn cyfeirio sawl gwaith at y mab y fradlon y ddameg yna. A chi'n gwybod mae'n un o'r ddamegion, chi'n mynd nôl at ti, a nôl at ti, a nôl at ti, a chi'n gweld rhywbeth newydd o hyd. A chi'n gwybod un o bethau sydd wedi taro fi tro hyn? Yw bod y mab y fradlon ar un pwynt yn neud sgript ydi hunan. Beth mae'n mynd i weid wrth i dad? Chi'n gwybod hwnna? Pechais yn erbyn yr ef ac wrth flaen dithau. Ac nid o'r deilwng i fod yn fab i ti. A wedyn oedd e'n mynd i fi mlaen i weid, gwnaf i fel un o ddweision cyflogedig. Ti'n gofio? Ond wedyn, pa mae yn mynd at y tad, pa mae yn dod nôl, mae'n dechrau'r sgript, mae'n dechrau'r speech. Ac mae yn dweud, pechais yn erbyn yn ef ac wrth flaen dithau, a bellach nid oedd yn deilwng i'n galw'n fab i ti. A mae fel petai'n mynd i gymryd anal i weid y rest, a mae'r tad fel petai'n troi wrtho fe ac yn dweud, dewch ar wisgore, lladdwch y topasgedig, dewch ar fodrwy. Dwi'n mynd mwyn clywed dim o hynny, meddwl fe, dim gwas, fy mab wyt ti. A dyna beth mae Dyw yn dweud wrthoch chi a fi, wrth bod ni'n troi yn golygon ato fe. Dim gwas, ond meddyliau'n llawn. Yn derbyn yn llawn, a hyd yn oed yn derbyn yn blant iddo fe. Ac felly dyma reality check i chi. Mae'r gagendor yn awr, mae'n cyflwr anobeithio, mae eisiau ni droi ato fe, a beth gewn ni, cymod llawn. Roedd y diwedd ras i ni, i edifarhau. Amen.